Ub, tus ntxhais yeej los thauj hauv xwb. Ub, koj haus ciav txog ntxhais tas kom txhob haus yeej. Tag kis no kuv tsis tau cem koj ne. Ces nyob ntawm koj xwb. Ob peb. Tsis lees los kav liam, kuv yeej yog ib tug nyab tsis Kuv yeej yog ib tug nyab nej tsis nyiam os. Txawm nej yuav muab kuv hais ua dev ua npua los kav liam os. Txawm nej yuav muab kuv hais ua dev ua npua los kav liam os. Ziab thiab Maiv. Ziab rau. Kav liam os. Peb. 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 Meej. Yog peb. Yog peb. Tsis lees los kav liam, no peb yog tus nyab uas nej tsis nyiam, txawm hais tias nej muab cem ua dev npua tag los nej tsis lees li os. Txhob txaj muag li. Ua nraim tiag los diễn viên lầu. Tsis lees los kav liam, no peb yeej yog ib tug nyab uas nej tsis nyiam ces nej muab cem ua dev. Ua ntej lub ntsej muag kim tib tag mas no ne, kim tib mas lub ncauj no ni. Koj tsis kuav nais ne. Yog peb. Tsis lees. Tsis lees ces kav liam os. Kav ho tsis hais tus. Tsis lees los kav liam. Tsis lees los kav liam. Tsis lees los kav liam, no kuv yog tus nyab uas nej tsis nyiam ces txawm tias nej muab kuv cem ua dev ua npua tag los nej tsis lees os. Tsis lees los kav liam, kuv Đồ ngu, đồ ăn hại, cút mẹ mày đi. Yog peb. Tsis lees los kav liam, kuv yeej yog ib tug nyab uas nej tsis nyiam ces nej cem li cas los. Nej tsis muaj quav nais tshaj yog. Kuv yeej yog ib tug nyab uas nej tsis nyiam ces nej cem ua dev ua npua tag los. Tsis lees los kav liam. Ob dev. Tsis pom. Ob peb. Kav lub teb no tuag ces nej tshuav nram txaj thiab li. Dej dub nciab kav liam xwb hos. Mus tsev mas ua tim tsev twb los. Ob peb. Ob peb. Tsis lees los kav liam. No kuv yeej yog ib tug nyab nej tsis nyiam ces nej nyiam cem ua dev npua tag los nej yeej tsis lees los kav liam. Es puas yog nej yeej tsis lees los kav liam no? Yog mas. Nej tsis lees los yeej kav liam, yog mas. Hluas nkauj ncaj qab dub tiag lauj. Ncaj qab dub tiag, ncaj qab luaj kav tsuab liaj lawm, tshaj plaws. Ob peb. Tsis lees los kav liam. No kuv yeej yog ib tug nyab nej tsis nyiam ces. Ob peb. Yog peb. Tsis lees los kav liam. Ua xwb koj mus muab nqaij ua hov ne. Ua mas koj. Hello, nyob zoo no, no peb rov mus thaij na. Tshaj plaws lawm, tsis nyob na. Zoo. Hello, Minh. Zoo, hello. Zoo. Nyob zoo cov hais Mim. Tij laug, kuv yeej tsis tau cem nyab tiag li hos. Zoo, ces koj tig saib. Zoo no. Kiag zoo no, niag hais lus nrog tuaj zoo no. Tij laug, kuv yeej tsis tau cem nyab tiag li hos. Koj qw nrov mas. Na, Mim no koj. Qw nrov zoo no. Yog peb. Tij laug. Zoo. Yog peb. Tij laug, kuv yeej tsis tau cem nyab tiag tiag li hos. Zoo. Zoo, zoo ntag. Kuv cov poj niam. Yam yuav thív na cov me tub yam zoo. Hais dua los? Koj tig los? Zoo, koj tig los? Koj txog koj nyob koj cem. Zoo. Cas koj nim tias koj tsis tau cem es ob tug nag hmo muab kuv cem cuaj cem dev ntawm qhov rooj ko tsis yog los? Tsis yog nag hmo ntag. Koj twb hais tias, koj twb hais tias. Puas tag xwb os? Puas tag no? Tag xwb os. Puas tag tag kis los? Tag kis los cas? Puas tag no? Puas tag kis no los? Es koj, nej twb tias yuav ua hmo es kuv tuaj nrog nej noj hmo tsis puas tag tav su. Tag kis no. Tag kis no. Es wb los no twb hais tias tua qaib, hnub kuv yuav tuaj nrog lawv noj hmo. Sawv ntxov lug, sawv ntxov lug yuav tsaus ntuj ces txus tsev ho ne. Yog. Li xwb. Ces mus koj, koj hais lub zos deb deb los. Zoo. Zoo, koj niam tias tsis cem kuv, koj niam tias koj tsis tau cem kuv, es tus tag kis uas, es tus tag kis uas cem kuv. Zoo, koj niam tias koj tsis tau cem kuv, es tus tag kis uas muab kuv cem ntawm qhov rooj ko tsis yog los es yog dev los? Li no. Cem kuv ntawm qhov rooj ko yog dev los no los? Npua los. Npua. Ntxiv nkauj zoo ua, ua koj lub qhov ncauj. Ua tus txaj muag ha. Txaj muag heev. Luag ntxhi. Tsev lwm tas mam hu na, ces los. Zoo, tig nkaus pem no, tig nkaus saib no. Ob peb. Zoo. Ua yog, kawg ib tog. Zoo. Zoo, koj niam tias koj tsis tau cem kuv, es tus tag kis no muab kuv cem ntawm qhov rooj ko yog dev los? Peb. Zoo. Koj niam tias koj tsis tau cem. Tsov tom. Zoo, zoo, koj niam koj tsis tau cem kuv los? Tej quab ntaiv, quab ntaiv. Kav mej twb tsis nwm maj paj kub li os. Mej twb tsis nwm tsuag ib tug pog laus li os. Ob peb. Zoo dlej. Ob peb. Zoo. Koj niam tias koj tsis tau cem kuv. Wow. Zoo, koj niam hais tias koj tsis tau cem kuv, koj cem kuv no. Zoo, koj niam tias koj tsis tau cem kuv es tus tag kis no cem kuv ntawm qhov rooj koj yuav dev los? Tab sis luag tsis no. Txhob luag. Nim tau tsis os. Koj ua tshau koj. Ib peem thiab, tso tam txaj thiab. Tag kev khuam kev taw tso tej. Xib yus ua li cas xib yus ua. Yog peb li koj maim mas. Tus twg nyob tom no, tom no tab tom hais ib tau lus tsis xyaum li. Tus twg hais tas ua li cas has. Yog peb. Kaj lwm. Yog peb. Zoo, koj niam tias koj tsis tau cem kuv es tus tag kis no cem li koj. Cem li koj nyob li. Zoo, koj tias koj tsis tau cem kuv es tus tag kis cem kuv ntawm qhov rooj ntawd tus ntawd dev los. Heev tig lus zoo, tig lus, heev tes tes os. Koj heev tes tes os. Zoo, koj tias koj tsis tau cem kuv los, es tus tag kis cem kuv ntawm qhov rooj ne yog dev los? Ntawd yog dev los? Tsis yog koj yog dev los? Tsis yog koj yog dev los? Tsis yog koj yog npua los? Txhob lus mas koj kiag. Ib tug ib tug npua. Koj npua nais tho. Yog. Tsis quav qaib tes. Yog peb. Ob, peb. Zoo, koj niam tias koj tsis tau cem kuv, es tus tag kis no cem qhov rooj koj yog leej twg? Zoo, zoo, koj tias koj tsis tau cem kuv es tus tag kis cem kuv qhov rooj ntawd dev. Zoo, yog koj mas hais. Zoo, koj mus txug ob tsuam no koj li. Koj no mas nug cem no, koj cem no mus cem li no mej cov keem tus tab na. Ua mas cem tsis los mas, yog puas tab pais zoo tiag tig lus hab, nig npau taws hab. Yog ua zog, tuaj thaij nram los pij poog pij poog pij poog no los tshaj plaws li yuav cas li os. Ua feem, yuav hais hais kam nrov nrov. Ua zog koj lub mib ua kuv plaws mus tsev los. Zoo, koj niam tias koj tsis tau cem kuv es tus tag kis no cem kuv ntawm qhov rooj koj yog dev los? Los los ces luag. Los los ib nyuag pem tawm hais los dev. Ob peb. Peb. Zoo, koj niam tias koj tsis tau cem kuv es tus tag kis no cem kuv ntawm qhov rooj koj yog dev los? Tsis yog koj yog dev los? Koj los. Nyab, tag kis no koj twb cem kuv thiab ne. Heev tom qab muaj tus hais nyab ces nrog kiag sib cuam ntees ib tsi. Nyab, qhab pib ni, qhab pib ni, nyab. Kuv twb tsis tau, kuv twb tsis kav hais ib lo lus rau koj ne. Tus hais koj yog. Ua, txag xwb ib plag tsis qeeb lawm. Tsis txag tsis qeeb. Txag tsis su zoo haum ne. Nyab, tag kis no los kuv twb tsis tau cem koj ne, es koj hais kuv, kuv twb tsis kam teb koj ib los, es koj hais li dua ci thiaj cem koj ib los xwb. Es Koj hais li ntawd Dub Ci Hab Lis teb koj ib los xwb. Koj hais li ntawd Dub Ci teb koj ib los xwb. Kuv tsis tau cem koj ne. Kuv tsis tau cem koj ne. Qhov no nyab khiav mas, nyab npau ces nyab tawm plaws khiav li. Nyab npau koj muab mus tsev mus khiav. Ob peb hnub koj npau tawg rho koj cem koj nyab ces nyab npau. Kuv yog tus txhom xwb. Tsis paub tias kuv yog tsev kuv yog tus koj tso. Kuv niam kuv txiv tsis kam. Yog peb. Nyab, tag kis no kuv twb tsis tau cem koj ne. Koj ho hais kuv los kuv twb tsis kam teb koj ib lus. Ib lus. Koj hais Dub Ci thiaj li teb koj ib los li ntawd xwb. Koj hais li ntawd Dub Ci thiaj li teb koj ib los li ntawd xwb. Ob peb. Nyab, tag kis no kuv twb tsis tau kam teb koj ne. Paub tias koj tsis kam mog. Yog peb. Nyab, tag kis no kuv twb tsis tau cem. Nyab, tag kis no kuv twb tsis tau cem koj ne. Koj ho hais kuv los kuv twb tsis kam teb koj ib los. Es koj hais li ko Dub Ci thiaj teb koj li ntawd xwb es kuv twb tsis kam cem koj li ne. Kuv tsis tau tsis zoo kam. Kam. Es kuv twb tsis tau cem koj li ne zoo dua. Yog mas. Kuv twb tsis tau cem koj li. Kuv twb tsis tau cem koj. Zoo hais dai dai tau. Yog peb. Nyab, tag kis no kuv twb tsis tau cem koj ib los li. Peb. Nyab, tag kis no kuv tsis tau cem koj ib los li ne. Koj hais kuv los kuv twb tsis kam teb koj, es koj hais Dub Ci thiaj teb koj ib los xwb, es kuv twb tsis tau cem koj li ne. Koj hiam.